Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 29 tarík Jun 2026, aijjar hóboror surhí. Malaysia maheror presidentor aros, Rohingyare baár decót resettlement goríbor. Bormar militarir dawot, hátiyar dóijjo dhaiyóre CIC torfóttu mamala hól goríbor. UN or furan zimmadaror aros, Rohingya genocider bisar. Myanmar UN or ambassador aros, Bormar military ICC torfóttun dóribor. Venezuelar búsala hámla, házar maincór moot. Mok hátiyar dóijje dhaiyór lara hámla, military luksán. Bormar military hókumotor elan, iskulla fuaindor 10 klasor fas fel. Aijjar hóboror húlasa. Myanmar Arakan State or bútore genocide háiyona Malaysia zobinor modde foóñiccé de e Rohingya refugee ókkolore ziín niki register óiye de ítarare zoldi baár decór modde third country resettlement gorí zaibolla buli maheror president Joharor torfóttun aziya elan goijjé de yíanor fuáñtina Malaysia zobin hoó de yían toitta hámicálla noó de yíanor fuáñtina UNHCR or torfóttun de international dhair torfóttun 2 lakor uore foijjonto ziín niki register or bútore hálotor modde asé de Rohingya refugee ókkol ziín niki lamba bosór foijjonto baár decót zaibolla entezar gorédde mamala ínore deri nogorí zoldi goríyona baár decót dibolla de Malaysiar bútore Rohingya refugee hoó de ibá Malaysia decór business or uore de Malaysia lla fuzá de perecani hálot loi mukabela gorá foredde héndilla mamala yíanore asánor torikale hól gorí baár decót dibolla buli aziya dorhás goijjé de yíanor fuáñtina Rohingya refugee Bormar hókumotor zulum háiyona nizor decóttu wafes di nofaredde yíanor fuáñtina Malaysia lla din bodin perecani boni zargói de e refugee r mamala Rohingya ínore baár decót doon becá-becí zoruri buli hoi UNHCR ore dorhás goijjé de yíanor fuáñtina. Héndilla Malaysiar zobinor bútore asé de Rohingya refugee ókkol ziín niki héndilla card nofade maincór uore yó DPP register or bútore ham gorí zaibolla buli yó héndilla refugee ókkolore basai loibolla buli yó dorhás goijjé de yían zana giyé. Muúmikká Rohingyar hálot Malaysia zobinor bútore yattór perecanir mukabela gorí za foribó de héndilla nozoriya becá-becí dahá de héndilla siyasi dhair ókkole yó sinta gorédde yó asé. Yían óiye de Malaysia Rohingya report. Myanmar Military Council or President Min Aung Hlaing or torfóttun Bormar bútore hátiyar dóijjore dhaiyedde PDF edde héndilla aró becá-becí ERSU zibá niki Bormar ethnic group ókkolore muúmikká hátiyaror rastare eri diyona siyasi torof mamalare hól goríbolla NCA r boitókor modde cámil óibolla buli Bormar military president Min Aung Hlaing or torfóttun Naypyidaw modde aziya dawot diyé de yíanor fuáñtina boitók íbar modde muúmikká hátiyar dóijjore dhair ókkol loi razi robbotor sáte miliyona Bormare torki goríbolla de, cántir torof boni aibólla de, hátiyaror rastare eri diyona muúmikká military fuáñti siyasi torof mamalare hól gorí zaibolla buli Bormar military hélaf hátiyar dóijjore dhai NUG r PDF or dhaire yó dawot diyé de yíanor fuáñtina oinno aró becá-becí takotwar dhair ókkol asé de hítarare yó dawot diyé de yían zana giyé. Muúmikká hátiyar dóijjore dhair torfóttun Bormar military council or torfóttun siyasi torof mamalare hól gorí NCA r boitókor modde dorhás goijjé de yíanore kessú hátiyar dóijjore dhai hínore inkar goijjé, military hotáre fúna nozaibó buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Bormar President Min Aung Hlaing or torfóttun héndilla lamba thaim foijjonto Rohingyare búga tirecca genocide alamot goríyona zulum goríbolla toiyari loidde héndilla mamala ín age lóti military ye planning gorí aiyédde héndilla sobut motafek lot fa giyé buli yó zibá niki UN or furan nomainda Yusuf Said Khan or torfóttun elan goijjé de yíanor fuáñtina 2017 modde ai Rohingyare óiya noóiya mamala diyona genocide gorí, dorbodor gorí, Rohingya ókkolore aij foijjonto begór hálot de decór hókottú maharum goijjé, becá-becí Bormar military ye yar age foijjonto genocide ókkol gorí aiyédde héndilla sobut asé de yían aziya UN or furan zimmadar torfóttun perecanir sáte elan goijjé dé híyanor fúañtena Rohingyar uore genocide goijjé dé mamela híyanor uore ICJ, International Court of Justice or modé Bormar hókumotolla Gambiyar torfóttun mokoddima kúille dé mamela híyanor uore sóiyi bisarre faibolla dé military yar age lóti genocide goríbolla kucíc gorédde mamela hínolla sóboti lona duniyar torfóttun Bormar military re sáza di zaibolla dé, action loibolla dé, Rohingyar uore sóiyi bisarre faibolla buli dorhás goijjé. Yián óiye dé UN report. Cainar hókumotor President Xi Jinping or hókumotor ambassador daikko loiyóna Bangladecor modé mocwara goijjé dé íbar modé zeén niki Rohingya refugee de Bangladeci manúic ókkolore duk fadde ítarare modot gorí zaibolla buli WFP r hañsé Cainar torfóttun becabeci modot gorí zaibo buliyó Cainar hókumotor daittor hóttun elan goijjé dé yiánor fúañtiyóna. Héndilla hána fina zorurot lagedde soil tel héndilla aró becabeci sis ókkol WFP r hañsé Rohingya refugee ókkolore modot gorí faribólla buli WFP r hañsé diya giyé buliyó Cainar hókumotor daittor hóttun aziya sain gorí elan goijjé dé yiánor fúañtiyóna local Bangladeci manúic ókkoloreyó mumkin modot gorí zaibolla buli WFP loiyó mocwara goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Rohingyar fúañti hámica Cainaye Bangladecore modot gorí zaibo buliyó Cainar hókumotor daittor hóttun elan goijjé dé yiánor fúañtiyóna. Cainaye Rohingyar fúañti modot gorí aiyé dé híyanor uore WFP r daittor hóttun becabeci cúkuriya gán adai goijjé. Yián óiye dé WFP China report. Myanmar NUG r hókumotor UN or ambassador Kyaw Moe Tun or torfóttun zeén niki Bormar military lagatar modé decóttar uore kotole am zulum ókkol gorí aiyé dé mamela híinore zoldi ruki zaibolla dé duniyar torfóttun military re sáza no dedde óile, sázattun basi zargói faredde óile, decóttar uore yattór military aró becabeci zulum gorí zaibo dé yiánor fúañtiyóna duniyar torfóttun military zulum soledde híinore rukibálla dé héndilla military zulum goijjé dé mamela híinore ICC, International Criminal Court or modé foóñsai dibálla dé 2669 dé 2022 motafek loiyóre military re sáza di zaibolla buli NUG r UN or ambassador torfóttun UN Security Council de UNG de international daire aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Mumkin NUG r Federal Democracy torof boni aiyé dé hítarareyó kanuni modot gorí dé mani loibálla buli NUG r UN or ambassador e dorhás goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Bormar military zulum goijjé dé mamela híinore ICC r torfóttun dóriyóna mumkin talac goríbolla buliyó aros goijjé. Yián óiye dé Myanmar ICC report. Venezuela decór cóoror modé héndilla alok alok zaga ókkolor modé hát fuanor uore foijjonto dui mottor modé búsal baiyé dé íbar modé házaror uore foijjonto decóttar mot óiyona héndilla lakór uore foijjonto manúic ehóno hálotor modé begór dé héndilla bicí manúic ókkol zan zagói dé héndilla gálir hálotor modé mukabela óiye dé híyanor fúañtiyóna. Aró héndilla becabeci manúic ókkol tuwai lot no far, aró becabeci manúic ókkol héndilla meçir bútore bono hálotor modé asé híinore tuwaiyóna basai loi zaibolla buli héndilla becabeci decór daittor hóttun héndilla Venezuelar modé modot goríbolla dai ókkol foóñsadde híyanor fúañtiyóna. Amerikar hókumotor hóttun toitta president hísafe banai diya giyé dé híbar torfóttun Venezuelar modé luksán óiye dé híyanor uore perecani dé decóttare modot gorí zaibolla dorhás goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Búsal ibár zoriya US dollar 6 billion or uore foijjonto Venezuelar modé luksán de, gór duar de, bilding de, rasta gát de, gari gura de, bicí manúic ókkolor zan mal ókkol hári giyé dé híyanor uore yó sinta zahér goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Becabeci manúic mara zaibo dé héndilla dahá zar buli yó hoiyé. Yián óiye dé Venezuela report. Bormar Military Council or Education Ministry torfóttun Naypyidaw lóti cúru gorí Borma agagura Arakan State bade ziín niki iskulla maiyafuain morotfuain ókkol héndilla furan 10 class de noiya 12 class entan diyé dé héndilla iskulla fuain de morotfuaindor result nelai diyé dé íbar modé becabeci fuain ókkol héndilla cótkora 52% or uore foijjonto fuain 10 class fas óiye dé, ér bútore 2.5 lakór uore foijjonto iskulla fuainde entan diyé dé, kintu lakór uore foijjonto fuain fas óiye de híyanor fúañtona héndilla beca beci fuain ókkole gaunthi ókkol héndilla beca beci faiyé de híyanor fúañtona Arakan State or bútottu zulum háina Yengong de Mandalay de oinno zaga ókkol modde héndilla Rohingya refugee de fanna foijjé ítara yó beca beci gaunthi ókkol faiyé de híyan zana giyé. Bormar military council or torfóttun bút goijjé de íbar modde kessú manúic ókkol military help bút no diyóre kessú fuain de iskulor modde fanna foijjé ar kessú fuain de iskulor modde fanna no foron zoriya beci fuain ókkol iskulor modde héndilla luksán óiye de híyanor fúañtona military council e bút íbar modde beci iskuliya fuain fas óiye buli yó hoiyé. Yián óilde Myanmar report. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijjore dhaiyé de Bormar military council loiyóne Arakan State loi de cúru gorí Bormar oinno zaga ókkolor modde larar hámlar modde beca beci military ókkol mara giyé de híyanor fúañtona Cafur hoó de zaga híyan military council or hátot tákile yó héndilla beca beci Mog hátiyar dóijjore dhaile larar zoriya héndilla 17 uore de házar hañsé foijjonto military ókkol zinda dóri faijjé buli yó Mog hátiyar dóijjore dhaiyé elan goijjé de híyanor fúañtona Mog hátiyar dóijjore dhaiyé torfóttun sairgán zagar modde eki fúañti hámla goijjé de zaga ín óilde Saitwe, Cafur, Irrawaddy, Magway héndilla aró oinno zaga ókkolor modde yó Mog hátiyar dóijjore dhaiyé ehón thaim modde hámla gorédde íbar modde military ókkol beca beci luksán de, mara de, zinda héndilla beca beci dóijje de híyan zana giyé. Mumika Arakan State or bútore military council or torfóttun hári giyé de cóor ínore military ye plane loi hámla gorí loibolla kucíc goríle yó military nakamiyab óiye de héndilla beca beci dahá zar buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.